Паян республика Пуҫлӑхӗ Михаил Игнатьев ӗҫлӗ ҫулҫӳревпе Мускавра Раҫҫейӗн спорт кӗрешӗвӗн федерацийӗн ӗҫтӑвком членӗсемпе курнӑҫрӗ. Тӗнче кубокне тата ирӗклӗ кӗрешӳ енӗпе Раҫҫей кубокне хатӗрленес ыйтупа йӗркеленӗ ларӑва хутшӑннӑ май Чӑваш Енре ирӗклӗ кӗрешӳ мелӗпе ӑмӑртасси аталанса пынине палӑртрӗ. Ҫавӑн пекех Раҫҫейӗн пӗрлештернӗ команди валли спортсменсем хатӗрленнине пӗлтерчӗ. Кун пирки тӗплӗнрех ҫитес кӑларӑмра каласа парӑпӑр. Яшсене ҫара ӑсатмалли тапхӑр малалла пырать. Раштавӑн 31-мӗшӗччен республикӑри 1000 ытла ҫамрӑк салтак атти тӑхӑнӗ. Вӗсенчен чылайӑшӗ тип ҫӗр ҫинчи чаҫсенче тата наци гвардийӗнче хӗсметре тӑрӗ. Канашри пуху пунктӗнчен паян пулас 10 салтака Мускава президент полкне илсе кайрӗҫ. Вӗсене чаплӑ лару-тӑрура правительство пуҫлӑхӗ Иван Моторин, ҫавӑн пекех ашшӗ-амӑшӗпе тӑванӗсем ӑсатса ячӗҫ. Президент полкӗнче ҫулсерен Раҫҫейри 48 регионта пурӑнакан ҫамрӑк хӗсметре тӑрать. Кӑҫал унта Чӑваш Енри 10 яш кайма тивӗҫнӗ. Вӗсен ретне тӑма пурте пултараймаҫҫӗ. Кӗлетке 175 сантиметртан кая пулмалла мар. Куҫ ҫивӗч курмалла, вӑтам пӗлӳллӗ пулмалла. Ҫемьери лару-тӑрӑва та шута илеҫҫӗ. Салтаксем Мускав Кремлӗн объекчӗсене сыхлӗҫ, патшалӑх йӗркелекен тӗрлӗ уява хӑрушсӑрлӑхпа тивӗҫтерӗҫ. Ҫавӑн пекех паллӑ мар салтакӑн вилтӑпри ҫинчи ӗмӗр сӳнми ҫулӑм ҫуннӑ ҫӗрте сыхӑ тӑрӗҫ. Ҫарта яшсене ҫирӗп кун йӗркине хӑнӑхма, кӗтмен лару-тӑрура тӗрӗс йышӑну тума, шӑмшакпа кӑмӑла ҫирӗплетме тата хӗҫ-пӑшалпа усӑ курма вӗрентӗҫ. Ҫулталӑкран ентешсем хӑйсен пурнӑҫӗсене малашне ҫар ӗҫӗпе ҫыхӑнтарма пултараҫҫӗ. Кунтах контракт мелӗпе юлма май пур. Кӑмӑл пулсан вара аслӑ ҫар училищине те вӗренме кӗме пулать. Правительство пуҫлӑхӗ Иван Моторин Тӑван ҫӗршыва хӳтӗлесси кашни ҫамрӑкӑн тивӗҫӗ пулнине палӑртрӗ. Вӑл ентешсене хӑюллӑ та паттӑр пулма, пӗр-пӗрне яланах пулӑшма, киле тӗрӗс-тӗкел таврӑнма сунчӗ. Сумлӑ полкра хӗсметре тӑма тивӗҫ пулнӑ каччӑсен ашшӗ-амӑшне тӗрӗс воспитани парса ҫитӗнтернӗшӗн тав турӗ. Республика кӑларӑм валли Олеся Русакова, Рифат Фаткуллин.